Nɛr malä kɛ nhiam bia kä mal kä Nuer Online TV channel ti kɔn kä breaking news. Breaking news mɛ bɛ rɛy wec kä Gambela. Ca jɛ gɔ̱r kä social media ti kɛ rik mi ci tuɔɔk kɛ kɛm. Kɛm ɛn te rɛy wec kä Gambela gua̱th dan ti Nuɛr ti kɛ thi̱n. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ nyuak kɛɛl ɛ riɛk ɛlɔ̱ŋ, banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ti lat kɛ rɔ̱diɛn kä Gambela kä kɛm ni tin kɔn tin te Nuɛr thi̱n kɛ ti bɛc bɛc. Jɔw mɛ go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dee yɛn ɛ nyuak ni ti kɔ̱kiɛn. Gua̱a̱th ɛmɛ kɛ jɔw dan ɛ ca lat. Ca lat ɣöö rɛy wec kä Gambela ro̱l buny ci bär Nuɛri tin te kä kɛm Ŋuɛny Yiël. Kɛm Ŋuɛny Yiël ɛ kɛm dan min thiee kiɛ te thaar rɛɛ Gambela. Te mi te thaar pa̱a̱m ti kɛm ni kɔk, kɛm ti kɔ̱kiɛn ti kɛ thi̱n, but kɛm Ŋuɛny Yiël thiee kɛnɛ dhɔr bär. Dhɔr bär, bär ɛmɔni cɔalɛ Abuɔl. Abuɔl ɛ jɛn gua̱a̱th dan thiee kɛ kɛm Ŋuɛny Yiël. La bär lɛ kɛnɛ jiɛn kä Abuɔl bikɛ jiɛn bikɛ nɔ kä Ŋuɛny Yiël kɛ wäär bikɛ naath bikɛn kɛ wä näk ɛn wi̱nɛ mi ala Nuɛr. Ce̱tkɛ mëë can liŋ ɛn ɣöö pan kä jɛ cikɛ mɛn da̱ŋ dhieec ci kɛn kɛ näk. Mɛn dhieec mɛn Nuɛr ti te kä Ŋuɛny Yiël ti ci jiɛn cikɛ kuany kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ jiɛn kɛ kä kɛm Ŋuɛny Yiël ci kɛn kuɛɛr kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu kɛn kɛ wä näk kɛ da̱ŋ dhieec thilɛ mi ca lat mi ca lat ɛ kumɛ Ethiopia kiɛ kumɛ Gambɛl. Thilɛ report mi ci kɛn ŋun kä ta̱a̱ dan ca media ni kɛn ca ciek kɛ jɛ. Thilɛ mi ca jak lat ɛ kɛn näk dan näk kɛn nɛy ti kɔn ti la Nuɛr tin te kä kɛm. Ɛn täämɛ thia̱a̱ŋ kɛ wäär, nɔ dee kɔ lar nɔ cärɛ mi kɛ cäŋ kä 14, kiɛ cäŋ kä 13 bä kɛ thok thia̱a̱ŋ. Ɛnɔ, kä pay dhieec ruɔ̱n 2025 ci bär cikɛ ben kɛ wäär, ci kɛn Nuɛri, ci kɛn kɛ mak ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Nɛy ti duel, gua̱a̱th ɛmɔ ca lat ɣöö ci kɛn kɛ dua̱c mac, ɛnɔ. Ci kɛn kɛ dua̱c mac ɛ lo̱ cikɛ buɔt ci kɛn kɛ jek. Bä thur nɛmɛ bä jɛ nyuak yɛ kɛɛl. Nɛmɛ jɛn duel ɛ dan ɛn, mɛn ca bar ɛ kɛn, mi nɛn yɛn dee kɛ lo̱ ti na rɛy duel ku kɛn, na lɛ cuak rɛy duel ɛnɔnɔ. A di nɛn thur nɛmɛ thuɔ̱r jɛ kɛ jɛn cäŋ 14 ɛn walɛ, cäŋ 14 kä pay dhieec ruɔ̱n 2025, ɛ walɛ kua thur kɛ jɛ. Kɛn dee tin kɔn i̱ kɛn kɛ duac na rɛy duel kɛn tinɛ. Bäkɛ nyɔk mi nyuak jɛ kɛ yɛ kɛɛl. Ti̱ti̱ni kɛ dee tin kɔn i̱ kɛn kɛ, tin ci kɛn naath bar kɛ kɛ. Nɛmɛ ɛ lat bär mi la bär a lät. So kɛn bär ɛ kɔn te rɛy kä Gambela. Nɛmɛ cɛ rɔ nyuɔ̱ŋ ni kä te ŋuan kɛn kumɛ Gambɛl thilɛ mi ci kɛn ɛ lat thi̱n, thilɛ mi ca lat ɛ kɛn. So rɛy lɛr kɛn ɛmɛ kɛ mëë ci rɔɔdɛ lat thia̱a̱ŋ, ca lat ɣöö ca naath cakɛ muc kɛ buɔ̱ɔ̱t, cikɛ gat dhol kɛnɛ nyal ci kɛn kɛ muc kɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ca lat ɣöö tëk kɛn kɛn kɛ li̱w, kua pal in kua jɛ lɛ thiec. Tëëkɛ media mi ci ruac kiɛ nɛy ci lar ni ɣöö ca kɛ näk kɛ nɛy ti̱ti̱. But kɛ lɛr dan ci jek, cɛ liŋ ɛn ɣöö, gat dhol ca muc kɛ buɔ̱n mi di̱i̱t ɔ kɛnɛ gat nyal rɛy duëël ɛmɔni. Ɛnɔ ka̱n ɛ lar ni ɣöö dɔ̱ŋ tëëkɛ ram ci li̱w kä kɛ, kiɛ mi tëë ram rɔ̱diɛn mi ca lɛ bɛr kɛ mac ba report jɛ jek, ɣöö ca kɛn da̱ŋ rɛw ca kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t. Ce̱tkɛ mi nɛn yɛn ɛmɔni, dee ti kɛ dee kilɛnyä, diɛn nɛn gua̱th ɛmɔni. So kɛn dee ti kɔn tin ca na, ca Nuɛri a kɛ wä näk kɛ kɛ rɛy duëël ɛmɔ kiɛ ca kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t thi̱n. So jɛ la da̱a̱n la la̱t kɛ, bɛr ɛn ɛmɔni ciaŋ kɛ ro̱l Ethiopia. Mi cikɛ ben la duëël ɛ kɛn ɛ dɛŋ ni jɛ kɛ dee. Bi kɛn ɛ dɛŋ kɛ dee ko̱ŋ ɛ kɛn guäth ɛ kɔn ɛ tɔ̱c na thi̱n. So ɛnɔ bi kɛn ɛ cu bar. So jɛn la da̱a̱n lät bɛrɛ. La ro̱l Gambɛl cɛ tekɛ mal kɛ gua̱a̱th mi lät cɛ lɛm ɛ mɛth ni kɛ gua̱a̱th da̱a̱n ci rual cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Mi ci Doctor Gatluak cɛ wä kuäärä mɛ kɛnɛ ciek cɔal kɛ Alimitu cɛ tuɔɔk kɛ wä dee mal derɛ ben. Bala tɛmɛ tëëkɛ some element ni rɛy ro̱l Ethiopia kä Gambɛla. Te kua Nuɛri kua kɛ target kä thilɛ mi lɛl kumɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ŋot ɛ bä. Wa lat kɛ investigation ba mi dan ba riali kɛn wä bi mal bɛ ben bat ŋot ɛ yɔ bi bɛr bikɛ jiɛn bi kɛn Nuɛri bi kɛn kɛ nyɔk mi nɛk kɛn kɛ. Nɛmɛ ɛ mi bec bec ɛ kɛn nɛy tin kɔn, tin la Nuɛri, kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛn, cuc kɛn kɛ jɛ. Cuc kɛn ɛlɔ̱ŋ, kä thilɛ mi lua̱ŋ kɛ kɛ lätni. So lɛ kɛn jiɛn kɛn bɛr kɛ wädɛr bikɛ wä kɛ mɛc kɛ wä thiek kɛn kɛ kɛm bikɛ naw näk. Ciɛ kɛm Ŋuɛny Yiël kä ruaadɛ mɛn kɛm tin kɔ̱kiɛn kɛn wä thi̱n. So Nuɛri guäthni diaal cuc kɛn. So cuɔ̱c ɛmɛ ɛ cuɔ̱c mi bec bec mi go̱o̱r ɣöö Nuɛri dee kɛ yi̱k ca̱r thi̱n ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛn, dee kɛn mali, dee kɛn kɛ nööŋ kɛ jɛ kamnikiɛn kɛ ɣöö dee kɛn ji̱ tɛ̈riɛn, dee kɛn kulɛ nyiŋ kɛ kɛ kiɛ dee kɛ rɔ̱diɛn gaŋ kɛ jɛ. So ɛn täämɛ kä Gambɛl nɛmɛ ca dhua̱l. Nakä yɛn i̱ ciaŋ wakä näk ɛmɛ nɛy ti tiɛni, wa duel wa jɛ bar. Ɛnɔ nɛnɛ dee diaal tinɛ ti duac kɛ duel kɛl kä ruadɛ. Ram mɔ ram mi dual dual ram ɛ dee mac duec kɛ duec ɛmɔ ni ɛ bɛ dee ti ŋuan like this. Ɛ bɛ kɛ lɛl tha̱a̱ŋ in cia nɛn te ci dee tha̱a̱ŋ in cikɛ pɛn. So jɔwä mɛ jɛn jɔwdan go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛl kɛ riɛkdan ci tuɔk rɛy rööl Gambela ki Ethiopia dhɔr Nuääri gua̱th ɛ ca Nuääri ca kɛ duac mac thi̱n rɛy duëël kɛ wäär kä kɛm ŋuɛny yɛn. Ɛ refugee camp, okay? Refugee camp. Gambela tëëkɛ camp ni refugee camp ti cuɔp kɛ dee kɔn lar cuɔp kɛ diɔ̱k. Rɛy rööl Ethiopia kɛ di cuɔp kɛ ŋuan. Kɛm mɔ mi ti thar pa̱a̱m, kɛ kɛm dɔ̱diɛn mɔ mi te kä Asosa, na kɛ kɛm mɔ mi te kä Pinyudu, kɛ kɛm mɔ mi te kä Ji̱wä mɔ, kɛn kɛm tɔ̱tɔ̱ni, kɛn kɛm min kɔn tin te piny Gambela, kɛn tin te piny Ethiopia. So kɛm dɔ̱diɛn mɔ te kä Benshangul Gumuz, ala kɛm Asosa pay kɔn lat. Duŋni kɛm nak na thin ɛ kɛm dan thiek, kɛ guɔdan ti bɛr thin. So jɛn ɛmdiɛn ɛ nyɔk mɛn diɛn da̱a̱ jɛn kui̱ kɛm mɛn da̱a̱n lat kɛn tämɛ kɛ kui̱ ko̱dan tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan, kä Nasir. Nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ dee ben kɛ kɛm kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ca lat go̱rɛ jɛn ɣöö dee kɛ ɣöö dee kɛ moc kɛ kɛm dɔ̱ŋ dee kɛ la thar pam kiɛ dee kɛ naŋ kä Pinyudu kä gua̱a̱th mi ɛ gua̱a̱th bär. So I don't think ɣöö nɔ bɛ tuɔɔk ɛn ɛmɔ. So dee gua̱a̱th in dee go̱r ko̱ kɛn bɛr ti lɛ kɛn ɛ ta̱r gɛn Nuäär gua̱a̱th da̱a̱n ti kɛ thi̱n. So jɔw mɛ dee rac jɛn da̱a̱n dee la̱r yɛ kɛ riɛk yɛ da̱a̱n ci tuɔɔk thia̱a̱ŋ kɛn mi ci tuɔɔk pan kä jɛ ko̱ rik kɛ rɛw rik kɛ pan kä jɛ nɛ dhiec kä Nuäär ti mɛn ti ci kuɛɛr kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛn walɛ kɛ nɛy ti ca ba̱r rɛy duëël ce̱tkɛ nɛn kam thuɔɔr kiɛn ɔnɛ. So jɛn jɔw da̱a̱n go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛl in bia te mal ban jɛ wundɛ diɛn. Bye bye.